Anjing rekam bentar memori. Déwa Ratu Agung. Marasa ngemong. Marasa angob adi rasa déwék. Lantaran buat kaluihan jagaté. Wénten ring jagat Medang. Olih sasukat kawawa katampa olih Ida Sang Nunas lugra. Matur sisip titiang mangdané tan kacangkeran awan Ida Anak Agung. Sané mabus pata boya juwinan sios. Ida Palungguh Dalem Sri Aji Bodati Dipati. Wénten kadi angan Ida pinaka tedung jagat ring jagat Medang Kemulan sing ja ada pamit ada. Buat kawikanan dané, buat kawicaksanan dané, ritatkala ngamel jagat ring. Napi sané makuah? Duaning Ida Palungguh Dalem setata nglarang sané kabaos panca setiti darmeng prabu. Duaning kaduluran antuk sané kabaos titi sastra. Punika. Nah, iya. Para panjak pertap jana semuanya mantra bakti. Iya, namota lantas iwécan dané ritatkala madeg nata iki ring jagat Medang Kemulan. Kantun jalan pamangkuhan sané kabaos piamparan ring jagat. Iku sing kena pun. Iya, pamarengan lantas setata banget ing jagat. Wénten pikarsané napangan apa dané ngranuyang. Jagaté kamanguhan kagrebohan ring Jepang adané dané. Yang namota nyang wangunan suba gedé. Parhyangan pawongan palemahan suba dapdap yang nu masih kamanguhan. Wani jaya siksa yang Apa kuangin? Onden belum. Iya, punika raris. Benar, benar, benar. Sangat becik matur ring kabeh. Siapa? Adi Bhagawan Puri sané maputusan belas lugra. Ida Paduka Bhagawan Sida Yogi. Ida tunasan punapi. Mangda setata jagaté ngamangguh kula. Yén sampun wénten baos raris, titah pacang nangkilin Ida Bhagawan Sida Yogi. Irika raris titiang matur ring Ida Anak Sing Samayanti. Wénten titah Ida Palungguh Dalem mangda nangkilin ring singgih Bhagawan. Napi sané ngranayang jagaté ngamangguhan kaprapuhan. Cawis terus. Oh. Sampun dening jagat Medang Kemulan anaké buku. Sing ja sangkaning belih Ida Déwa ritatkala ngamel jagat. Di mula. pamurtian Ida Betari Uma, mapakta olih raga Ida Betara Siwa. Mademahan Durga Déwi ring jagat raya. Disubané sué lantas dadi Durga Déwi ring jagat raya, Ida Betara Siwa taler batu anggo mademahan Ganda Putra. Né matemu di mayapada di mercapada, né badané kerataya. Mametuan lantas jin sétan bergala bergali sejak konyangan lantas bersusupan berada anggo sarira suang-suang. Né dané ngranang jagat Déwa dengan mamuhan keperempuan. Jani pang prasida lantas sujati mula jagat Déwa. Penang I Déwa nglarang pacaran pamalik sumpah ring kayangan jagat. Pacaran pangresi gamang di sanggah pamugelan, pacaran pagrumpunan asa nistana ento lantas. Pang prasida surya mamalu Siwa ke Siwa Loka sareng kabeh ento kenten. Ri sampun wénten pidabdab kadi punika raris. Sadinané mangkin wénten pikangkam Ida Palungguh Dalem. Pacang nglanturang upakara punika malarapan antuk upacara pacaran pangresiganan. Panglaspan mendep padangkringan raris ring jalan mawa. Né lantas I Déwék mamarekan ngajak dadua, no. Melah adi Ketut Kartala sing naik musuh malendur. Oh, kenapa? Dék, Dék. Rauh api di bantané puun, Dék. Rauh api di bantané puun. Oleh sekawan, oleh. Iya, Bang, oleh dia liang kaé né. Ngidang ci genit-genit. Nyaruang demen kéné ngaturang ayah. Artiné bareng-bareng ngaturang ayah. Nah, kemudian sing gending musuh. Kemudian sing gending musuh. Mai sih orang nama gending. Oh, yang tinggal di sini gending. Karena tinggal di sini. Lalu di jalan tua cari surat. Kan tadi wijil dia mau jalan geradak tertutup. Aku nasi masuk tanah ya. Boya tawang ning memang karya nak Singkat sih aja. Kalau orang sini kan, sing ada tanah. Sing ada tanah. Kalau orang sini itu ada nih. Ada suksma ya. Kuliah males nyampat. Aja. Ayo, ayo, ayo. Kan raos sih malah nyén lah nak celah, celah. Celah itu, celah itu. Halo. Sekarang mau jalan, ya. Beda dekat dan beda mana. Ini bos Bobby ini bertawang halangannya ada cari orang aja di belakang aja, ayo. Sing di dalam lapang. Apa sih, Kak? Artinya cang sopan, cang apa kita jalan cang, ada jalan cang. Di jalan, jalan cang. Nah, jadi orang kayak wis manis lah. Oke, wis manis. Waktu adalah uang. Oh, ini merasa waktu adalah uang. Berjalan secepatnya, lalu kerja secepatnya. Oke, sekarang dia kan sekarang jalan satu salah. Ada yang berjalan di kita, kok mana dia? Cang sekarang tuh yang ada jalan ada, ada dayu waktu ini. Aku lalu yang berjalan ada, ada uang. Yang pertama dong, apa dan ayah lantas banyak sih. Iya, bisa tanya, aku tadi kebanyakan, tak ada, ada, ada. Artinya, Pak, tapi banyak, deh. Nanti kan pasti kamu banyak. Ya, wah, gimana? Kok itu lantas, gimana sama ada, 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 mungkin kan, jalan kaki. Iya, ada, ada. Oh, sing. Enggak, enggak, enggak. Bang, sekali sama, sama. Sing dong, mereka nak dayo, artinya. Iya, nado. Iya, nado. Ayo, ada, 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 ada. Yang nas picture, boleh sih, Pak. Oh. Betul. Iya, tante rumah guys, yang dia ada, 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 ada. Oh, artinya sing dadi sepan-sepan. Sing dadi sepan-sepan, ya apa gue, gue enak karyo, apa saja, apa saja. Iya. Oh, artinya kok apa saja, ya. Apa saja. Bang pelapor, ya. Bang pelapor. Sing dadi mau gue gesek. Sing dadi gue gesek, gue bantu dan juga. Yang paling dikuat itu bukan kami. Bus. Kan, kan? Oh, ada sih, makan. Sing makan kena apa? Atau kan berkorban di Thomas Piano, berdua ada di jalan piano, apa, teman? Ya, harus, ya. Oke. Sepan-sepan. Sepan-sepan, ya. Sepan-sepan. Apa, lo? Nah, kenal sih. Oh, beda. Beda. Satu, ini, ah. Apa sih, ewer adanya nih. Lagi kayak duduk, ewer adanya partai, apa adanya. Sing, ya, gitu. Artinya pas gue besok, kuliah semangat. Kuliah semangat, aku raya semangat tadi. Semangat, aku raya, tomat, aku raya, aku usaha itu. Mengarang, no. Mengarang. Disebut mengarang, ya. Oke, kita dukung ya, ada. Guys, kita payu aja. Aduh. Melayang bucu dagu, kenapa dong? Pecuk, ya. Pecuk, ya, beneran, ay. Nih, bener. Ah, pen, sal. Arep ijo, beli ijo, arep ijo, ayah. Artinya bukan itu masih ayah. Iya, ngarep kangin. Ah. Sing wonge bakal jadi. Bakal jadi. Iya, ngarep lot. Ah. Pesatiane bakal jadi. Ah, aku pengen tadi buka kakak. Iya, ngarep haja lantas. Ah. Semeton ulamane bakal jadi. Apa sih? Jani Pak Pato linder ane, boy. Aduh, itu cuma gaya lebih, busan jam semangat sepeda gini. Iya. Kan orang sing markas wedang. Aku praktis tuh bicara jadi teh botol semacam. Hei. Beli sing bekas teh botol. Tadi itu? Teh kotak. Ah, cang sing masih ke bekas teh botol. Mas. Susu dengan cang apa? Ada pang-pang gede aja, payu atur aja sih itu. Iya, sing jadi batas biang-biang, ada apa tuh sing tak manfaat, ada ya, mau cari jadi pakai di situ. Oh. Yang punya. Oh. Omong beli yang baca kali ini yang punya. Yang punya. Nah, oh, kalau jadi aku jadi lantas apa jadi di karang Kaumahan. Oh, makarya. Oh. Ini karya apa? Iya. Yén sing ngwénang karya, langsung sistem kapan belum kelas. Oh, betul. Artinya di ngwénang karya sing sini ini boleh lah. Artinya ngwénang sound system. Kami dia mau lantang terus. Oh, iya, bro, sih. Iya, bro. Oh, iya. Nih, oh, ini ngwénang karya, apa ya? Ada dua masih yang ngwénang karya, kan ini cuma gaya lebih. Lebih, ya. Hah? Kita tuh pasang baja. Oh, pasang ini baja ringan. Oh, baja ringan. Ini ciri. Ciri apa? Orang luar biasa. Luar biasa. Saya di luar rumah, saya dalam rumah. Ada. Kemudian kali gaé, Pak. Kemudian tuh bisa nih. Ayo, benar. Ada sih, Bang. Rumah, saya gaé, ayo. Ini perlu tiru. Ada perlu tiru, ada kan? Oh, ya cukup man kali gaé keluar. Gitu. Tidak, ada sering cari nah, kurang diberi. Nah, kalau mungkin cara nyanyi sedang ngangkut kaki ya, sing terasa. Ini berada ya, dia mau belum. Rusak pidato udah belum. Udah belum pidat ngalih gaé dari luar sesali atur gitu. Oh, ujian lebih sih ujian. Ada untuk kayu nah, untuk kayu, itu anak kayu. Ini puan dosa yang mau karya mau ngobot nuk nih. Maksud beli mau ngobot nuk ya? Gerak jalan. Ya kan, no? Ada kanan, ada kiri. Oh, ada kanan. Asik tadi gitu. Amok itu enak, amok itu aturan di sesiran sih. Artinya yadnya udah di Bali itu masih membatas. Nggak usah semua batas. Ada telu bacakan yadnya. Oh, ada telu bacakan kali yadnya satu dia. Tinggal Nista, Madya, Utama. Nista, Madya, Utama. Yang tadi agama itu udah pasti sing ada tak sing ngidang yadnya. Artinya yang coba agama itu pasti ngidang yadnya. Yang pasti ngidang yadnya. Buktinya? Buktinya? Iya, bener melah liu, liu aturan. Liu aturan. Jepang. Masih kuang, oi. Utamane utama, wes, yo. Ampun, sedang melah madiane, Jepang. Cang, ini. Di tengah-tengah. Tidur, Cang. Udah itu sing ngelah. Jepang masih kali. Utama, nistane utama. Loh, artinya di nistane utama masih ada tentu. Aduh. Baca, baca, saya saja. Yang penting kan saudara tulus selalu tenang. Oh, bu dasar nih, ada orang jadi, lah, dasar. Agak kan mesra, betul nggak? Oh, dasar nih, ada orang jadi, tulus selalu. Tri kayu paris itu. Tri kayu paris itu, ay. Kayu wah mana? Itu mau si Dona. Ini lantas mula pemuda itu mau cari umur, mau waktu, ini ngelanang jagat, ini mau halau. Ini awinan lantas jagat ini. Sing diundang tuh, itu anak. Adanya warga pengerisikan, pengerisikan, ada wénten lagi ring budaya Malaysia. Siapa kan datang ini? Wakilin itu anak. Apa gue beli pernah jadi beli ya? Jadi gini caranya. Ada kesalahan ring Pak Presiden memargi yadnya udah. Ingat ada pesan yang lewat. Pesan dewa. Iklan malu itu. Oh, kayak satu yang kita. Apa? Aku dulu saya pesan dewa, pesan. Pesan dewa apa elok ya? Saya apa elok? Itu apa? Nih, nih, nih.